Alhamdulillah, PT Nur Faris Armada telah memiliki 3 unit bus, yang 2 bus jumbo dan yang 1 bus sedang, dan insya Allah masih dalam perjalanan 2 unit lagi dalam pengiriman. Insya Allah besok sampai 2 unit lagi bus jet bus. Mohon doanya untuk semua, mudah-mudahan tidak ada halangan nanti pengiriman 2 bus.